Ponad 100 biegaczy stanęło na starcie trzeciego biegu partyzanta zorganizowanego na terenach leśnych gminy Dębica. Uczestnicy rywalizowali na trasie licząc blisko 22 i 10 km wyznaczonej zgodnie ze szlakiem akcji Burza. Tradycyjnie w sierpniu każdego roku klub biegacza Maratończyk wspólnie z gminą Dębica organizują bieg partyzanta w hołdzie dla żołnierzy Armii Krajowej, którzy walczyli i ginęli za wolność naszego regionu i niepodległość ojczyzny. Trasa biegu wyznaczona została na tych samych leśnych ścieżkach, którymi w czasie II wojny światowej podczas akcji Burza podążali bohaterowie ziemi dębickiej. Klub biegowy Maratończyk Dębica zwrócił się już po raz trzeci raz z rzędu z nami, czy nie zorganizowalibyśmy tego biegu, więc nie mogliśmy przejść koło tego obojętnie i dołączyliśmy się do organizacji tak szczytnego biegu. Zawodnicy rywalizowali na dwóch dystansach 10 i 22 km. Zdaniem zarówno organizatorów, jak też uczestników biegu trasa była malownicza i urozmaicona, ale też bardzo wymagająca. Na szlaku przygotowane zostały punkty nawadniające, a nad bezpieczeństwem biegających czuwało pogotowie oraz żołnierze 33. Batalionu Piechoty Lekkiej w Dębicy. Na każdym kilometrze biegu jest ustawionych po dwóch żołnierzy, którzy kontrolują ten odcinek swój. Plus tego jest mnóstwo szarf i znaków na podłożu, które pokazują trasę biegu. Bieg jest trudny i nie wszyscy takie biegi chcą biec. I nawet sami mówią, że gdyby to było po płaskim, może by wystartowali. A to jest bieg, który jest dla ludzi, którzy już biegają troszeczkę dłużej i te wymagania są jednak większe. Trzeba wcześniej coś potrenować mocniej, tak, w jakichś też góreczkach, które powodują, że jesteśmy po prostu mocniejsi. I takie przygotowanie takiego biegu myślę, że 3-4 miesiące, jak ktoś już wcześniej biegał oczywiście, to przez 3-4 miesiące może się dobrze przygotować do tego krótszego dystansu na 10, a 21 to już osoby, które niestety trochę dłużej biegają dla ich bezpieczeństwa. 21 km trasa jest naprawdę bardzo wymagająca, jest dużo uczestników, z czego się bardzo cieszymy. Za chwileczkę wystartuje bieg na 10 km, więc na pewno osób będzie dużo. Bardzo z tego się cieszymy i na pewno będziemy włączali się w organizację takich biegów. Pomimo trudnych warunków pogodowych i ciężkiej, błotnistej trasy, każdemu uczestnikowi udało się dobiec do mety. Wszyscy zawodnicy otrzymali pamiątkowe medale, a dla zwycięzców sponsorzy ufundowali cenne nagrody. Ostatecznie najszybszy na trasie liczącej ponad 21 km okazał się Patryk Kobylarz. Wśród kobiet natomiast na długim dystansie pierwsza do mety dobiegła Aneta Grudzińska. Z kolei na dystansie 10 km zwyciężyli Patryk Stanosz i Anna Urbanik. Zatem za nami kolejna udana impreza sportowo-rekreacyjna zorganizowana na terenie gminy w hołdzie żołnierzom AK. Podczas trwania biegu kibice mogli nie tylko dopingować zawodników, ale również zapoznać się ze sprzętem wojskowym żołnierzy 33. Batalionu Piechoty Lekkiej, którzy cały czas byli obecni podczas trzeciego biegu partyzantów szlakiem akcji Burza.